ahora las canciones del mundo presentadas a ustedes por el Monster Truck Azul. Estados Unidos, Canadá, México, Panamá, Jamaica, Perú, República Dominicana, Cuba, El Salvador, Puerto Rico, Colombia, Venezuela, Honduras, Guyana y siempre hay más. Guatemala, Bolivia, después Argentina, Ecuador sigue arriba, Brasil, Costa Rica, Belice, Nicaragua, Bahamas, Bajo San Juan, Paraguay, Uruguay, Guyana Francesa, Barbados, Igual, Noruega, Suecia, Finlandia, Alemania, Canadá, Suiza, Australia, Checoslovaquia, Italia, Turquía, Grecia, Polonia, Rumania, Escocia, Albania, Irlanda, Rusia, Bulgaria, Arabia Saudita, Chipre, Irán, Bahrein, Holanda, el Ducado y Bélgica, Portugal, Francia, Inglaterra y España. Nepal y Bután, Bangladesh, Asia, China, Corea y Japón, Mongolia, Indonesia, Taiwán, Finlandia, Vietnam, Indonesia, Uganda, Botswana, Nueva Zelanda,